Dünyaca ünlü İngiliz sokak sanatçısı Banksy, New York'ta yaptığı yaklaşık 20 metre boyundaki duvar resmiyle Türkiye'de tutuklu bulunan gazeteci ve ressam Zehra Doğan'ın aldığı cezaya dikkat çekmeye çalıştı. Yazdığı bir haber ve yaptığı bir resim sebebiyle 2 yıl 10 ay hapis cezası alan Zehra Doğan, Temmuz 2016'da tutuklanmıştı. New Yorklular sanatçı Banksy'nin bu sıra dışı çalışması hakkında konuştu. Galiba sanatçı burada haksız yere hapse atılan kişilerden bahsetmiş. Onlara destek olmaya çalışmış. Duvardaki çentik işaretleri sanatçının politik bir mesaj göndermek istediğini gösteriyor. Bence Banksy büyük bir ustalıkla ifade etmek istediği şeyleri dikkat çekici bir şekilde söyleyebiliyor. Zehra Doğan'ın avukatı Kamuran Tanhan, müvekkilinin Nusaybin'deki bir çocuğun notlarını haberleştirmesinden, çizdiği bazı resimlerden ve sosyal medya paylaşımlarının örgüt propagandası kabul edilmesinden dolayı 2 yıl 9 ay 22 gün hapis cezasına çarptırıldığını ve bu cezanın 2 Haziran'da onandığını açıklamıştı.